Dwi wedi dewis ail Samuel 22, adnod 29. Ie, ti ydi fy lamp i o arglwydd. Ti'n rhoi golau i mi yn y tywyllwch. A'r reswm am dewis hwn yw oherwydd nes i gweithio am 5 mlynedd yn y pyllau glo yn y tywyllwch. A dyma ni yn mis Goleuni. Ac rydym yn edrych ar Dafydd yn ail Samuel. A can o fawl Dafydd i'r arglwydd ydy hwn. A nawr fel rhywun sydd wedi gweithio yn y pyllau glo, fel dwedes i, mae fe'n lle tywyll, heb lot o golau o gwbl. A mae pawb yn cael lamp sydd yn mynd ar ei helmet, sydd yn helpu gweld ble wyt ti eisiau mynd, a gweld y pethau o gwmpas sy'n gallu bod yn dangerous. Heb y lamp, does dim ffordd o gwybod pa ffordd i fynd, a dim ffordd o gweld y perygl posib sydd o gwmpas. Dan y ddaiar mae yna milltiroedd o hewlydd, a tawelwch llwyr os ti'n gweithio yn lle ar ben dy hunan. A mae pob sain bach yn gallu creu holl math o meddyliau yn dy pen. Heb y golau mae'n creu ofn o beth sydd o gwmpas, ac ofn o ddim yn gwybod ble mae'r ffordd allan. Heb y lamp fach ar dy ben, dwi ti methu gweld y llaw o flaen dy wyneb, mae fe mor tywyll. Ond un lamp fach ar dy ben, un llygedyn o oleuni, a mae'r ofn yn mynd. Nawr wyt ti gallu gweld pob perygl o gwmpas. Nawr i chi gallu gweld y ffordd ymlaen. Nawr unrhyw sŵn sydd yn dod, mae'r golau yn dangos, does dim byd i poeni amdano. Ie, ti ydi fy lamp i o arglwydd. Ti'n rhoi golau i mi yn y tywyllwch. Yn yr adnod hwn, mae Dafydd yn diolchgar i Dduw bod ef yn y lamp sydd yn rhoi golau i fe yn y tywyllwch. Ac i ni heddiw, mae Duw yn lamp i ni. Golau sydd yn dangos ni y ffordd i fynd. Golau sydd yn helpu ni gweld y peryglion posib sydd o gwmpas yn y tywyllwch o bywyd. Y golau sydd yn rhoi heddwch i ni pryd ni'n ofn, a beth sydd o flaen ni, neu beth sydd o gwmpas ni. Yn bywyd, gallwn ni cael llond llaw o problemau, neu ofnau sydd yn gallu teimlo fel does dim ffordd allan. Amser fel petai chi yn y tywyllwch. Wel, pob clod i Dduw, achos fe yw ein lamp, sydd yn rhoi golau i ni yn y tywyllwch, yn dangos ffordd allan ac yn rhoi heddwch i ni yn pob sefyllfa.